Tere kõigile, tere tulemast tagasi te kanalile. Täna algab siin kanalil ja minu elus ametlikult Hot Girl Summer. Seda ma kindlasti ei pea mainima, et Hot Girl Summer on mindset. See ei tähenda vallalisena igapäev pidupanemist, see tähendab enesekindlat mindseti ja lihtsalt üleüldiselt suve vaibe, väga häid suve vaibe. Kui te nägite ühte mu viimastest vlogidest, siis te teate, et me oleme hetkel basseini ehitamise protsessis. Poole peal. Selleks, et me saaksime elada meie Hot Girl Summer ideaali, istuda basseini ääres iga jumala päev sealt lahkumata, tuleb kõigepealt see bassein valmis saada ja siis see bassein ära puhastada. Ilmad on siin, aeg on seal maal, minu mindset on valmis, kõik muu on valmis Hot Girl Summeriks, ainult bassein on vaja ära puhastada. Ja ma olen nii excited. Lähme ja vaatame, mida see päev meile toob. Vaatame, mida meie Hot Girl Summer Preparation päev meile toob. Eks me kõik panustame meie aia valmis saamisesse, aga meie kass on ilmselt kõige tublim aia tööde tegija, sest tema on alati õues kohal, tema alati midagi teeb, hetkel püherdab ta seal mulla, sest Timmu, kui sa peale seda mu voodisse tuled, siis noh, ma ei tea, issand jumal kui must. Kuna meil käib paralleelselt basseini puhastamisel, aga basseini ehitamine, siis lärm on juba kõva, ma tulin teiega siia meie taga, et rääkima. Ma aru saan, et tänane päev ei jõua veel Hot Girl Summerini, sest meil on nii palju koristamist enne teha. Laupäeval on Oskari sünnipäev, mis tähendab, et me peame enda taga aia ametlikult avama suvehooajaks. Ma alustasin muruniitmisega, mis fun fact, ma ei ole seda pidanud kunagi tegema, sest ma olen alati lihtsalt palunud teha ükskõik mida muud peale muruniitmise. Jõudis kätte päev, kus ma ei saanud ennast enam muruniitmisest kõrvale hiilida ja ma tegin selle osa ära, aga siis see õnneks aku tühjaks. Nüüd mingi cute artsy girl moment. Kommenteerige alla, kui head tööd teile tundub, et ma tegin, sest mu isa tegi just hommikusöögi laua taga mu venna üle nalja, kes nagu väga head tööd ei teinud ja noh, siin on mingi taimeke ja ma olen absoluutselt aru, kas see on nagu mingi umbrohi või see on mingi tähtis taim. Kui sul on sellised patchid muru keset hoovi, siis on täiega rõve ajada või nagu niita, sest sul ei ole mingi kindlat süsteemi ja nagu, ma ei tea, andke teada, kuidas teile tundub, kui hästi ma hakkama oma esimese tööga sain. My God. Olen jõudnud siis korraks tuppa puhkama, vahetasin ka riided bikiinidesse, sellepärast, et ma olen rast lauspäikse käes ja mul on mõne päeva pärast lõpetamine lahtise seljaga. Ma olen nagu mingi American pool boy, pool girl, kes oma mingi bathing suitis seal pesev. Ma tulin tuppa, sest mul on tulemas reaalselt päikse piste. Mul on müts, millel on reaalselt selline meigi rantsin sees. Eelmisest kasutajast, ma ei tea kellest. See basseini päriselt puhastamine. See oli ikka väike reaalsuskontroll, et see on reaalselt kohe valmis ja me võime sinna reaalselt minna. Ja me reaalselt võime sinna minna ujuma. Räägi vaiksemalt, sest meil on seal ehitajad seal samas. Ja kedagi teist pole. Minu tööks on nüüd määratud basseini jälgimine. Me üritame seda viimast sodiselt ära saada. Mingi pump, voolik, pump. Muud kui pead vaatama, et kõik töötaksid. Põhimõtteliselt on minu tänane ülesanne siin väliköögis chillida. Ja siis ma saan nii kaua lugeda teie kommentaare, sest eile läks uus podcasti osa ülesse. Ja teie tagasside on see nii nagu mega tore olnud. Kuidas te vlogi näete? Mis läheb üles pühapäeval ja te ei ole veel selle nädala podcasti kuulanud, siis minge kuulake. Ja kui te vähegi viitsite, siis te võite ka teada anda, kas te olete samamoodi nagu mina ja armastate, kui vlogides on palju timelapse, eriti selliste asjadega, kus sa nagu näed progressi. Andke teada, kuidas teile meeldivad mu nüüd... Kuidas teile meeldivad minu vlogide timelapsid, sest ma võibolla teen kohe ühe veel. Hihi, mulle väga meeldib, mis need jäävad mälestuseks ja see on tore vaadata töötavat inimest. We'll be right back.
teile näidata oma väikest fuck-upi, mis ma tegin. Ma olen nüüd väga ilusti töötanud oma tänni kallal, sest see kostüüm, millega ma lõpetan, see on püks kostüüm, muidu sa ajad kõik kinni, aga tagant on selg lahti. Ja ma olen käinud päevitamas oma ajas kogu aeg nii, et ma seon selle lahti. Ja nüüd kolm päeva enne lõpetamist olen ma suutud endale siia randi päevitada. Kui reaalselt, see on imepisike, jumal tänatud, aga see on nagu ainus koht, mis põhimõtteliselt näha on. Ja ma tahtsin ühte pilti ilusalt palja seljaga. Ja see oli minu poolt sõike väike mõtlemata tegu. Mulle tuli kaks pakki, millest üks peaks olema auto tripod ja teine peaks üks äge kampsun olema. Ehk kui me saame töö tehtud, siis me saame neile kärgi minna. See tuleb sõike fun hot girl summer adventure. Kell hakkab saama pool viis. Bassein pole ikka veel puhas. Me oleme lõpusirgel olnud reaalselt viimased mingi kolm tundi, sest pump andis alla. Tehnoloogia vedas veits alt ja nüüd me üritame siin kuidagi keneda. Midagi. Ma osad öelda, sa hakkan juba ära ka väsima, aga kõik teised on nii tublid ja kõik teevad tööd nii, et nagu ma tunnen ennast halvasti, et hakkan nii vara ära väsima, aga ma ei ole nii pikalt olnud järjest õues reaalselt või pool aastat, kodukonna vibes. Tegime pausi basseinikoristuses, sest see oli lihtsalt too much. Avame pakki, see peaks olema auto tripod, aga see on nii väike. Ma arvan, ei saa seda lahti. Okei, oota, aga see tundub ikkagi nagu õige asi. Põhimõtteliselt see peaks ennast niimoodi sakkima sinna külge. Aga kuulge, see ei tundu üldse vale asi. Ma ei tea, kuidas teile seda öelda, aga annab tunda, et ta maksis 3 eurot. Ta põhimõtteliselt püsib siin. Ainus probleem on, et üks nendest nagu kerimisasjadest vajub kogu aeg, ehk ta... Nagu on niimoodi. Ma olin räigalt, eks saitid, et vlogida. Aga nüüd ma ei tea. Siin puhub reaalselt nii kõvasti, et ma ei tea nagu mida teha seoses sellega. Siis mõtlesin, et see on üli tore, et ma selle auto tripodi ossin, aga ma ei ole kindel, et ma suudan roolis endiselt rääkida. Aga mu põhifookus on ikkagi sellel, kuhu ma sõidan. Ajan täieliku nonsensi. Ja nüüd siin on mingid bussid ja ma pean neile teed andma. Oh my god, ma oleks nagu esimest korda roolis ja nii pinges. Me lähme Rokkalmaare keskusesse minu lõpuaktuse kostüümi võtma. Ja siis seal on üks pakk veel, see äge kampsun, millest ma teile rääksin. Esimene Maria Car Vlog, not going too great. Ma ei tea, kuidas need USA vloggerid teevad seda. Ma mõelge selle peale, Emma Chamberlain sai oma load, kui ta oli 16, nagu enamik ameeriklasi. Ja ta vlogib autos nii, et ta nagu jutt on väga loogiline, tundub, et ta on seal isegi läbi mõelnud ja ta saab sellega hästi hakkama. Ja nagu kuidas ta seda teeb, ma ei tea. Räägime teiga, kui ma tagasi autosse jõuan, sest see on hetkel nagu way too much. Bye! Reaalselt see kogemus, mis just juhtus selle kaameraga sõitmine oli nii hirmus. Jumal tänatud, et see statiiv ainult 3 eurot maksis. Ja teiseks ma arvan, ma hakkan seda kasutama lihtsalt selleks, et kui ma tahan näiteks timelapsi teha sellest, kuhu ma sõidan. Enne kui ma reaalselt retirein tänaseks päevaks, teeme me mini unboxingu. Kui mul on midagi ägedat juut sellest nasasest, ma reaalselt ei käi enam päris elus shoppamas, see on nii palju effortit. Sellest asjad, kui ma ostsin oma vesti, olin ma nii nagu inspired sellistest mustri ja ma tellisin sellise kampsunimale. Põhimõtteliselt ta näeb välja selline, ta on selline cropped. Ta on selline. Kui minu mõelest selline muster on räigelt trendi tulnud, selline nagu veits vanaema vibes meie koolivormali sellise mustriga. Ja märkamatult on kätte jõudnud tegelikult ka õhtusöögi aeg. Ehk ma lähen söön, ma lähen pesen ennast puhtaks, ma üldiselt puhkan. Kui just midagi väga põnevat täna ei juhtu, siis ma arvan, mõtaks seal liikuda homsesse päeva, sellepärast, et hetkel mul küll pole plaanis midagi rohkem täna ette võtta. Mul on reaalselt nii palju uudiseid teile. Et alustame seda vlogi teist päeva üli exciting hauliga. Eile õhtul hilja jõudis minu üks TPD pakk. Selline brand nagu Seik saatis mulle väikese PR pakikese, sest nad nägid, et ma olin on my journaling grind. Okei, rohkem olen ma nendalt näinud nende seda kurikuulsat ketchit tannmärkmiku. Siis on kuidagi sponsoreeritud, nad tõesti saatis selle kingitusena mulle katsetamiseks. Siis neil on selline enese teadlikkuse märkmik. Ja siis saatsid, et sellise üliägeda tassi, kus on pealkirjas get shit done. Ja selliste nagu sõnumitega tassid on mul lemmikud, sest ma olen see inimene, kes usub, et kui ma joon sellest tassist, siis ma saangi asjad tehtud, nagu ma reaalselt ma olen see inimene. Kuna mul enam väga palju PR-pakke ei saadeta,
siis ma olen tänulik ilmselgelt iga pakki üle. Eriti selliste pakki üle. Hea näide sellest, kus õige bränd on õige influencer ja ma kingituse külas leidnud. Teine uudis oli mulle tegelikult ka teile ja see oli seoses mu eksami tulemustega. Mul meeldib, et see vlog on arvatavasti nagu pealkirjastatud kuidagi Hot Girl Summer, paneme ennast valmis suveks, ainult et keegi ei tea, et ma selle vlogi filmimise ajal nutsin oma eksami tulemuste pärast. Ma hetkel ei ütle, mis need olid, sest ma tean, et see, kuidas ma tunnen ennast seoses sellega praegu, ei pruugi olla sama mõne nädala pärast. Need ei ole üleüldiselt nagu halvad tulemused, mul ei jää midagi elus sellepärast tegemata, aga ma olin endale nii kõrged ootused seadnud ja ma mõtlesin, et tegelikult see oleks äge podcasti episood, kus me räägimegi nagu akadeemilistest ootustest, mida teha, kui sul ei lähe nii, nagu sa lootsid. Ma praegu ei tunne ennast mugavalt ja punkti öelda ka, sest kui ma nädala pärast naaran enda üle, et ma tõesti nii arvasin, siis ma tahan olla seal, et seda kommenteerida, mitte et on minust video, kus ma olen mingi, ma sain need punktid ja ma nutan. Homma on Oskari sünnipäev, sest suhteliselt ega ta seda pole unustanud. See on alati meie peres selline suve avapauk, sest tavaliselt meil on Laura kand lõpuaktused siis ja siis on Oskari sünnipäev ja see kõik kokku on alati siuke hashtag summer vibes. Täna on siis minu tööks jäetud põrandapesu, sest kui ma oma 17. sünnipäeva kodus pidasin, siis ma hirmuga õppisin selle väga hästi selgeks ja nagu ma võin uhkelt öelda, et ma saan sellega väga hästi hakkama, nagu põrandad reaalselt läigivad, kui ma olen need ära pesnud. Ja arvestades, et mul on mentaalselt veidike raske päev olnud, siis ma arvan, et koristamine on hetkel täpselt see, mida me vajame. Kuidas ma nii suure tripodiga peaks filmima, guys? Okei. Õues on bassein. Et te siis teaksite. Tegene morning talk. Tere hommikust. Väga palju on vahepeal juhtunud. Meie bassein sai vett täis. Robot käis ja puhastas seda, mis oli üli cool, nagu technology on lihtsalt crazy on ju, wow. Siis me valasime siia, ma ei mäleta mitu kilo, soola siia sisse. Oh my god. Oh, läheb sool, nüüd läheb. Siit nurgast. Ma olen niimoodi keelda. Oh my god, tuleb sealle soolane. See on kõige mõnusam minu mõnus. Lükkame veitsi veel üle ära. Oota. Põhimõtteliselt ma sain teada, et kui sa ei taha kloori oma basseini panna, mis nagu puhastab, siis sa pead panema soola, et see on nagu ise puhastub ja nii edasi, et see on nagu naturaalsem. Aa, meil oli sünnipäeva hommik täna, see oli väga vahva. Ja basseinipidu on täies hoos, ma ei tea, kas te kuulete seda muusikat. Inimesed on juba vees, kõik on juba esimest korda seal sees käinud. Mina veel ei ole, sest tegelikult kell on reaalselt alles 10:30. Ja päeva peale ta soojeneb ülesse, mina kui külma varas mõtlesin, et ma ootan, kui ta vaid soojeman. Ma tegin isegi sünnipäeva / basseinipeo songsi. Eelmine suvi kinkis Mars mulle sellise pool floati, kes suhtsalt... No ega te väga palju ei näe, mis siis on, see tuleb täis pumbata. Ma saan lõpuks seda kasutada, lõpuks mul on bassiin, kus seda kasutada. Nii ma olen väga elevil. Pumpame selle täis, siis lähme ka esimest korda ujuma. Woo!
see täispuhutav ükssarvik on minu vihje panna selga ujukad ja ühineda sinuga, Oskar. Teeg, mul on pall ka. Pall mahub ka sinna sisse, väh? Jah. Vau, sul tundub väga lõbus. Ova. Vau, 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 vau. Vesi on nüüd ometlikult 24 graadi, mis tähendab, et isegi külmavarrasel nagu mina on aeg minna ujuma. Meie väike sõber on valmis ja ma olen katsetan, kuidas on esimene suplus uues basseinis. Oot, ei anna mulle see ikka julgestuseks, see sõber. Tade, ma... Ai, päris külm. Ai, no. ei ole nii. Siin läheb natuke aega. Tere! Okei. Kas läks Silla! Tema sama tegi Dilla! Dilla! Saam ette! Saam paha! Joo, tükka! Oppi! Oota, ära! Oskar, ma kardan! Oskar, kui ma peaks vette vajuma, see on sinu süü. See meenutab mulle mu algklasside ujumistunde, kui ma kogu aeg selle toru küljes ujusin. Ai, küll! See ei ole eriti glamuurne! On näha küll! Lõpuks ometi! Sa sikutad mind! Me nüüd naudime esimesi supluseid basseinis, aga kaamera... Ei, see kaader on nii halb! Kaamera ma võin tuppa, et ei tekiks sellist hirmsat olukorda nagu plärts. Basseini video on nüüd meil täies hoos, aga peamine on see, et meie hommikusest söömisest jäid järele pannkoogid, mis tähendab, et sa lähed natuke ujud, siis sa läsid ära ja sa tuled tuppa pannkooke majustama. Okei, meil on eksklusiivne kommentaar Lauralt, kes pole veel ujumas käinud, kuidas praegu tundub, aga sa oled elä veel. See oli üpris külm jalaga ja... See on 24 graadis. See oli üpris külm. Oh my god, issi läheb nüüd. Oh my god, issi, kes on ehitanud mingi pool aastat seda basseini, kes on pannud kogu oma vere, higi, pisarad, raha, koti, kõik siia sisse. Ta on hommikul ka ujuma minna, aga ta nüüd läks ja mul on nii meel seda vaadata. Tere tulemast Hot Girl Summer vlogi. Naljakas on see, et tegelikult on nüüd täna Oskari sünnipäev, mis tähendab, et mingi hetk tulevad meile külalised. Ja ma naersin, et varsti on meil külalised ukse taga ja me pole midagi valmis pannud, sest me oleme basseinis olnud kõik. Ma lähen nüüd chillin. Näeme teiega sügisel. Esimesed suuremad ujumised on nüüd tehtud, päevitustoolid on koos. Võtame otse kommentaari sünnipäeva lapselt Oskarilt. Kuidas sulle bassein meeldinud on? Hästi. Mitu korda ujumas käisid? No, 2 korda. Millal järgmine kord ujuma lähed? Homma või täna õhtul. Kui sa peaksid tänast päeva ühe sõnaga kirjeldama, siis mis see oleks? Meie uus bassein. Need on 3 sõna. Bassein. On möödunud tunde. Nüüd on aeg selleks pidulikumaks osaks meie grillkojas. Ja see on nii haiga suve vaib. Nagu minu mõelest kõikidel on oma kodus mingi üks tegevus, asi või nagu olukord või vaib, mis on sõna otseses mõttes suvi. Ja minu jaoks see on õhtusöögid grillkojas. Nõude siia vedamine, pärast nõude ära viimine. Kui ma mõtlen suvele, siis on see, mis on nagu nii unikaalne selle kodu juures. Üllatus, Oskar on läinud täna 200. korda juba ujuma. Meie ükssarvik Miilo on siin koos temaga ja vesi on 27 graadi. See on arvatavasti meie suve tipphetk, Oskar. Aga millal sa tuled ka ujuma? Oskar ootab, et ma ka läheks, aga ma juba kreemitasin ennast. Ma mõtlen, et äkki ma olen homme. Päev võrdub läbi. On olnud üks pikimaid päevi viimasel ajal. Ma olen üleväsinud. Tahaks juba magama minna, mida rausalt. Aga ma üritan ennast ka treenida suve rütmile, et ma ei läheks iga õhtu mingi 9 magama. Nii et kell on praegu lausa mingi 10. Wow, impressive. Ma tahan teid kõiki tänada, kes siia vlogi lõppu jõudsid. Ülehomme ma lõpetan gümnaasiumit, mis tähendab, et palju on vaja ette valmistuda. Võtan teid ka enda gümnaasiumil lõpetamise teekonnale tegelikult kaasa, nii et ei pea murratsema, et millest kilma jääta. Harjutsin täna isegi oma kontsadega kõndimist igaks jooks, et
ega ikka pole meelest läinud. Olge tublid ja näeme teiga juba järgmisel nädalal kolmapäeval podcastiga ja pühapäeval uue vlogiga. Nautige suve, kõik teie nerdid, kodukanad, kes te podcasti peale kirjutsite või vlogi peale kirjutsite, minge vahelduseks välja, kui te tunnete ennast mugavalt, kui ei jääge koju. Minul tuleb järgmise nädalal koos jaanipäeva lõpetamisega väga palju selliseid kodust välja minekuid, mis võib tunduda hirmu arvatavad, aga tagasi vaadates on kindlasti väga lõbusad. Püsige terved, olge tublid ja räägime teiega juba järgmisel nädalal uue podcasti ja vlogiga. Tšau!